Wel, gawn ni droi at Salm 103, un harwain I addoli y bore yma. Fe wnaed bendithiau'r arglwydd, a'r cyfan sydd ynof ei enw sanctaidd. Fe wnaed bendithiau'r arglwydd, a phaid ag anghofio ei holl ddoniau. Ef sy'n maddau fy holl gamweddau, yn iachau fy holl afiechyd, ef sy'n gwaredu fy mywyd o'r pwll, ac yn fy nghoroni a chariad a thrigaredd. Ef sy'n fy nigoni a daioni dros fy holl ddyddiau, I adnewyddu fy ieuenctid fel eryr. Wel, gawn ni ymateb nawr te, ac ymuno I fendithio ac addoli'r arglwydd, gyda'r emyn cyntaf, gwele cawsom Mesaia, cyfaill gwerthfawr oca eriod. Darfu Moses a'r proffwydi ddweud amdano cyn ei ddod. Ein darlleniad nesaf ni y bore yma yw o lyfr y proffwyd Eseia, diwedd pennod 52 ac I mewn I bennod 53, y gwas dioddefus. Yn awr, bydd fy ngwas yn llwyddo, fe'i codir a'i ddyrchafu, a bydd yn uchel iawn. Ar y pryd, roedd llawer yn synnu ato. Roedd ei wedd yn rhy hagar I ddyn, a'i bryd yn hyllach na neb dynol. A phobloedd lawer yn troi ffwrdd rhag ei weld, a brenhinoedd yn fyd o'i blegyd. Ond byddant yn gweld peth nas eglurwyd iddynt, ac yn deall yr hyn na chlywsant amdano. Pwy a gredai'r hyn a glywsom? I bwy y datguddiwyd braich yr arglwydd? Fe dyfodd o'i flaen fel blagurin, ac fel gwreiddyn mewn tir sych. Nid oedd na ffryd na thegwch iddo, na harddwch i'w hoffi wrth I ni ei weld. Roedd wedi ei ddirmygu a'i wrthod gan eraill, yn ŵr clwyfedig
cyfarwydd a dolir. Yr oeddem fel pen cuddio'n hwynebau oddi wrtho, yn ei ddirmygu ac yn ei anwybyddu. Eto, ein dolir ni a gymerodd, a'n gweiledd ni a ddygodd, a ninnau'n ei gyfri wedi ei glwyfo, a'i daro gan Dduw a'i ddarostwm. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein cymweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. Rydym ni i gyd wedi crwydro fel defaid. Pob un yn troi i'w ffordd ei hun. A rhoes yr arglwydd arno ef, ein beiau ni i gyd. Fe'i gorthrymwyd a'i ddarostwng, ond nid agorau ei enau. Arweiniwyd ef fel oen i'r lladdfa, ond fel y bydd dafod yn ddistaw yn llawr cneifiwr, felly nid agorau yntau ei enau. Cymerwyd ef ymaith heb ei roi ar brawf na'i farnu, pwy oedd yn malio am ei dynged. Fe'i torrwyd o dir y rhai byw, a'i daro am drosedd fy mhobol. Rhoddwyd iddo fedd gyda'r rhai drygionus, a beddrod gyda'r troseddwyr neu gyda'r cyfoethog, na wnaethai niwed i neb, ac nad oedd twyll yn ei enau. Yr arglwydd a fynnau ei ddryllio, a gwneud iddo ddioddef, pan rydd ei fywyd yn aber dros bechod, fe wel ei had, fe estyn ei ddyddiau, ac fe lwydda ewyllus yr arglwydd yn ei law ef. Wedi helbulon ei fywyd, fe wel oleuni, a chael ei fodloni yn ei wybodaeth, bydd fy ngwas cyfiawn yn cyfiawnhau llawer, ac yn dwyn ei camweddau. Am hynny, rhof iddo ran gyda'r mawrion, ac fe ranna'r ysbail gyda'r cedyrn. Oherwydd iddo dywallt ei fywyd i farwolaeth, a chael ei gyfrif gyda throseddwyr, a dwyn pechodau llaweroedd, ac eiriol dros y troseddwyr. Wel, ni'n diolch i'r arglwydd am ei air sanctaidd, ac ni'n diolch am y gwas dioddefus yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Reit, wel, mae'n neis weld plant gyda ni y bore yma, ac wi eisiau'ch help chi nawr gyda y sleid sydd gyda fi'n dod lan. Diolch, Geraint, gan i weld beth sydd gyda ni gynta. O, ti'n gallu gwneud eto bach yn fwy, wi'n anghofio'r pethau yma bob tro. Beth ych chi'n gweld fan'na? Beth chi'n gweld ar y sgrin? Beth yw e? Pyjamas, wel, digon tebyg. T-shirt. Pwy, beth ti'n gweud? T-shirt. Pwy liw yw e? Gwyn. Wel, wyt ti'n iawn. Gwyn yw e fod. Beth sy'n bod arno fe? Mae'n fudur. Mae'n frwnt. Ond yw e? Bydden ni'n mynd licio gwisgo hwnna, bydden ni? Bach yn frwnt. Oce. Gawn ni weld yr un nesaf. Diolch, Geraint, mae'n siŵr ni'n mynd i wneud hwn nawr, fydd y nesaf yn dod wrth i ochr e. Gawn ni weld yr un nesaf, ta beth. Diolch. Beth am hwn, te? Beth chi'n meddwl am y t-shirt yma? Ydy hwn yn lan? Na? Beth sy'n bod? Mae bron iawn yn lan. Be? Gwad neu sos coch? Mae rhywbeth arno fe, mae spot arno fe, so dwi ddim cweit yn lan o diwedd. Oce, gawn ni weld yr un nesaf. Mae un arall da fi ddangos i chi. Ydy hwn yn lan? Gawn ni weld.
Diolch Geraint. Odi hwnna'n lan? Ydi, mae hwnna'n lan. Nawr te, chi'n gwybod y t-shirt cynta ar ailyn? Mae hwnna fel ni, chi a fi. Sut mae ni yn lan i gyd ar y tu fewn i ni. Mae pethau drwg yn ein bywyd ni. Ni wedi bod yn sôn am hynny yn y clwb. Ond, i ni'n mynd i siarad heddiw, wrth gwrs fel ni wedi bod yn siarad trwy'r wythnos am Iesu, a chi'n gwybod pan ni'n edrych ar Iesu, mae e fel y t-shirt yma. Mae e'n lan, hollol lan, yn ei fywyd e i gyd. Right. Chi'n gwybod beth ni'n cofio heddi nawr ar ddydd Gwener y Groglith? Chi'n gwybod beth ni'n cofio? Na i ddangos i chi nawr. Beth ni'n cofio heddi? Beth mae hwnna'n atgoffa ni ohono fe? Chi'n cofio? Ti'n cofio? Come on te. Ie, croes pwy? Ie, croes Iesu. Bod Iesu wedi marw. A i ni eisiau meddwl heddi, pam oedd e wedi marw? Right? Pam oedd e wedi marw? Achos oedd e'n lan, oedd e'n berffaith. Pam oedd e wedi marw? Wel, gawn ni weld nawr te, y peth cynta. Beth wyt ti weid? Dyma pam wedi marw, achos y pethau sy'n frwnt yno ni, maen nhw wedi cael eu rhoi arno fe. Ti'n gweld fyna? Gawn ni weld yr ail t-shirt. Hwna fyd? Weithiau ni'n teimlo, i ni'n gweld bod ni'n frwnt i gyd. A i ni yn frwnt yn bob rhan o'n bywyd ni. Weithiau ni'n meddwl bod ni bron yn lan. Ond i ni yn frwnt, mae yna stains yn ein bywyd ni. Maen nhw gyd i cael eu rhoi arno fe ar y groes. Na pam e wedi marw. Ond mae un arall nawr te, beth am yr un gwyn? Wel, mae e wedi marw fel bod y glendid sydd gyda fe yn cael ei roi i ni. Ac yn cuddio y drwg na ar beth sy'n frwnt i gyd yn ein bywyd ni. A mae hwnna'n digwydd pan ni'n credu yn Iesu Grist. Da iawn, diolch yn fawr am rando ac am ateb y bore yma. Gawn ni droi nawr te at yr arglwydd mewn gweddi. Gawn ni weddio. I ni'n diolch arglwydd am gael bod yn yr Oedfa y bore yma. I ni'n diolch am dy drigareddau a dy ddaioni tuag ato ni. I ni'n diolch y bore yma bod rhyddid gyda ni yn ein gwlad i ddod i thaddoli di ein Duw. I ddod i oedfa gyhoeddus gyda'n gilydd, fel teuluoedd, fel pobl o bob oed, ac i ni'n diolch bod gyda ni nawr Dduw i'w addoli, sy'n deilwng, sy'n werth ei geisio a'i addoli. Y gwir Dduw, y tad, y mab a'r ysbryd glân, Iawe, ac i ni'n dod nawr i daddoli di ac i gwrdd â thi, ac i ddod yn agos ata ti arglwydd yn yr oedfa newydd y bore yma. Ac o arglwydd i ni eisiau plygu o dy flaen di a chydnabod mae ti sydd Dduw. Ti yw ein crewr ni, ti yw ein cynhaliwr ni, ac i ni'n diolch am dy gynhaliaeth arglwydd. I ni'n diolch am bob trigaredd yn ein bywydau ni. Pob rhyddid, pob mesur o iechyd, pob un o fanteision bywyd sydd gyda ni o arglwydd. I ni eisiau diolch i ti, oherwydd di ni ddim yn haeddu dim byd. Yn ôl ein pechod, di ni'n haeddu dim ond condemniad. Beth brofodd yr arglwydd Iesu yn ein lle ni. Ond di ni'n rhyfeddu bod ti mor dda, bod ti mor amyneddgar, bod ti mor hael tuag ato ni. I ni diolch arglwydd am gysgod, bwyd a dillad, ti a'i roddais un, ac i ni eisiau diolch yn fawr. Ond ti hefyd yw ein gwaredwr ni, a ti sydd wedi trefnu ffordd
i'n glanhau ni o'n pechod ac i ddod â ni nôl i berthynas iawn gyda chi ac i newid ni. I'n gwneud ni yn gwbl lan ac yn gwbl iach yn y pen draw. O arglwydd, i ni'n diolch am dy ras ac i ni'n diolch am yr efengil ac i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Ac o arglwydd, i ni'n diolch bod y Duw y Mab yn fodlon dod i'r byd yma, i'r ddaear yma. Wele cawsom y Meseia. Dyma geidwad i'r colledig, meddyg i'r gwewedig rai. Dyma un sy'n caru maddau i bechaduriaid mawr ei bai. O arglwydd, i ni'n diolch am yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n diolch am yr ymgnawdoliad. I ni'n diolch, arglwydd, bod y ffydd Gristnogol ddim yn seiliedig ar beth i ni'n gwneud droso ti, ond beth wyt ti wedi wneud drosom ni. O arglwydd, i ni'n diolch y bore yma bod ti wedi meddwl, bod ti wedi trefnu, bod ti wedi addo, bod ti wedi darparu, ac yng nghyflawnder yr amser bod ti wedi anfon dy unig anedig fab. Fel na choller, pwy bynnag a gredo yn ddoef, ond cael ohono fywyd tragwyddol. O, i ni'n diolch, arglwydd, am Iesu Grist. Diolch am yr oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Arglwydd, i ni'n rhyfeddu bod e'n fodlon yr hwn nid adnabu bechod. A ddim yn gwybod beth oedd pechod o gwbl, ynddo fe ei hunan. A wnaeth e fe yn bechod drosom ni. O, arglwydd, dys gyda ni ddim wir syniad i ni mor gyfforddus mewn pechod achos mae wedi bod gyda ni eriod. I ni wedi troi bob un i'w ffordd ei hun. Di ni ddim yn gwybod dim byd yn wahanol, ond bod yn bechadur o ddydd yn geni, arglwydd. Ond doedd e ddim, ac wedyn yn cael ei gyfrif yn bechadur, yn bod pechod ei bobl a pechod y byd yn cael ei roi arno fe. A bod hynny'n golygu ei glwyfo, ei gleisio, ei archolli, bod hynny'n golygu ei bethau oddi wrtho ti o arglwydd i'r tywyllwch eithaf ar y groes. Ac i ni'n rhyfeddu o arglwydd ein Duw, bod ti'n fodlon rhoi dy fab, bod y mab yn fodlon ei roi ei hun drosom ni. Dros bechadur bios farw, dros bechadur ar y pren, y dioddefais toelion llymion, nes i dorfod crymu pen. Dwed i mi ai fi oedd hwnnw. O, arglwydd, yna ni'n credu y bore yma, ac yn gweddio byddwn ni gyd yn credu fe o arglwydd, bod ti wedi mynd dros bechaduriaid fel fi, fel ni, i'r groes na. Bod ti wedi cymryd ein pechodau ni yn dy gorff ar y pren. Ac o arglwydd bod hynny'n golygu trwy eglwysiau ef bod ni'n cael iachad. Bod ni'n cael iachad oddi wrth ei ogrwydd pechod. Bod ni ddim yn cael ein cyfri yn euog. Bod ni ddim yn wynebu condemniad. Ond bod ni'n cael iachad o ofnau y bedd, ofn pechod. A bod ni'n cael iachad o fod ofon Duw. Bod ni'n gallu dod, hynny yw parchedig ofon, ond nid yr ofon arall, nid yr arswyd arall. Bod ni'n gallu dod ato ti, ni'n gallu dod ato ti nawr bore yma yn enw ac yn haeddiant Iesu Grist. Arglwydd i ni'n diolch. Ac i ni'n gweddio dros y penwythnos hwn, dros bob ymdrech nawr, fydd yn cael ei wneud i gyhoeddi yr efengil, i gyhoeddi pwrpas croes Iesu Grist, arglwydd. I ni'n gofyn i ti nerthu dy bobl. Yn bob man, trwy'n gwlad ni o arglwydd, mae llai yn seinio yr utgor nawr yn ein dyddiau ni, ond bendithia bob un sy'n mynd i ddweud am yr arglwydd Iesu. Dros y Pasg o arglwydd, diolch bod gyda ni neges mor werthfawr, y neges bwysica i'r byd heddi arglwydd.
am y ceidwad, am faddeuant, am ffordd i ddod yn iawn gyda Duw. Gyda'r Duw y gor-uchaf, gor-uchel, mawr, glân a sanctaidd. Ac o arglwydd i ni'n cyflwyno ein byd i ti hefyd wrth gwrs, i ni'n ymwybodol iawn mewn gwledydd eraill bod brodyr a chwiorydd i ni yn dioddau, a maen nhw'n mynd i ddioddau mwy dros Pasg. Maen nhw'n cael ymosodiadau mwy ar y gyfnodau fel hyn. Bendithion o arglwydd, wrth iddyn nhw brofi cymdeithas ei ddioddefiadau fe. Nerthan o arglwydd, bendithion nhw, ac hyd yn oed llwydda eu tystiolaeth nhw. Fel wyt ti'n neud o arglwydd? Ni'n meddwl am Iran, ni'n meddwl am y sefyllfaoedd lle mae'r rhyfel ar hyn o bryd. Ni'n meddwl am lle mae erledigaeth chwyrn yn Gogledd Corea, yn Pakistan, Nigeria yn arbennig iawn. O arglwydd, nerthad y bobl fyna a cynnal nhw yw ein gweddi ni. A diolch trwy hyn i gyd bod y wyllus di yn cael ei gyflawni, bod y bwrpas di yn cael ei gyflawni, a bod pobl o bob lliw a llun, o bob llwyth a gwlad ac iaith a phobl a chenedl yn dod at Iesu Grist. I ni'n diolch y bydd e'n gweld o'i had, y bydd e'n gweld ffrwyth o'i lafur ac yn cael ei ddiwallu. Arglwydd bendithion ni bore yma wrth i ni gofio, wrth i ni fyfyrio nawr, wrth i ni gael ein atgoffa o bwrpas croes Iesu Grist. Ac i ni'n gweddio y bydd hyn wedi cael ei gyflawni yn ein bywydau ni. Derbyn ni arglwydd maddau ni'n pechodau, i ni'n gweddio, i ni'n gofyn hefyd y fendith ar yr holl blant fi yn ystod yr wythnos yn y clwb, a'i teuluoedd, ac yn gofyn y bydd yr had gwerthfawr sydd wedi ei blannu yn dwyn ffrwyth. Gogoniant i ti ac eraill lles nhw. Maddau ni arglwydd ein pechodau, derbyn ni a tirdato ni, bydd yn bresennol trwy'r ysbryd glân, erth nawr o arglwydd. Gogoniant i Iesu Grist ein ceidwad. Amen. Wel, gawn ni ddod at yr ail emyn nawr gyda'n gilydd, gorffennwyd, dwi'n meddwl. Cyfieithiad o emyn Charles Wesley yw a gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. It is finished, the Messiah dies. Ni siŵr o gael e nawr mewn eiliad. Geraint, ydy'r un ola dy ti barod? Na fe, newn ni newid y drefen, Sian. Gawn ni'r un ola nawr a gawn ni'r un ail os gallwn ni gael gafel arno fe ar y diwedd. Llais hyfryd rha dras sy'n gweiddi dihangfa, yng nghlwyfau mab Duw, bechadur mai noddfa. Dyna ni.
Wel, fel testyn y bore yma, dwi am mynd I droi at lythyr cyntaf Pedr, pennod 2 ac adnod 24. Ni gael yr adnod yn iawn. 1 Pedr, pennod 2 ac adnod 24. O, dyna ni wedi dod. Ef ei hun a ddygodd ein pechodau yn ei gorff ar y croesbren. Mwyn I ni ddarfod a'n pechodau a byw I gyfiawnder. Trwy ei archo llef y cawswch iachad. Mae'r adnod yn canolbwyntio ar y groes a gwaith Iesu Grist a'i bwrpas drosom ni. Pam y bu'r arglwydd Iesu farw? I ni'n cofio ac yn dathlu heddi y croeshoeliad, I ni'n neud hynny'n aml iawn. I ni'n cofio yn y cymundeb yn aml iawn hefyd, ond I ni'n neud hynny hefyd wrth gwrs. A beth I ni yn cofio ac yn dathlu yw llwyddiant, cofiwch, llwyddiant y gwaith mawr gyflawnodd Iesu Grist ar ran ei bobl ar y groes. Nid methiant, nid tragedi, nid colled. Mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny, mae'n bwysig bod hynny'n glir yn ein meddwl ni. Nawr, yn y cyd-destun y bennod yma, mae Pedr yn dysgu Cristnogion newydd, a mae'n I dysgu nhw ynglyn â byw bywyd bob dydd fel Cristion, ac byw fel gweision Duw yn y byd. Siwrd mae byw ein bywyd yn y byd fel gweision ffyddlon I Dduw. Ac mae'n sôn am fywyd pur, mae'n sôn am ddaioni, mae'n sôn am dangos parch at awdurdodau, hyd yn oed awdurdodau drwg, bod ni'n parchu y rhai sydd mewn awdurdod. Ac wrth gwrs, mae e'n meddwl yr un pryd wedyn am y gwas dioddefus. A mae'n amlwg bod ar feddwl Pedr wrth iddo fe ysgrifennu y bennod yma, achos mae'n cyfeirio sawl gwaith at y darn gawson ni yn ein darlleniad ni. Ac y peth cyntaf mae'n dweud yw bod y gwas dioddefus yn esiampl i'r Cristion yn ei fywyd yn y byd. Ei ffordd o wynebu ei ddioddefaint. Ei ddioddefaint anghyfiawn yn y byd. Ei ffordd o fynd trwy hwnna, heb ddial, heb fygwth, yn dawel, yr un oedd wedi llefaru gymaint yn ei weinidogaeth, nawr dim byd. Yn mynd fel oen i'r lladdfa. Ac mae Pedr, ac mae'r apostol Paul yn gwneud yr un peth, mae'n defnyddio hyn fel esiampl i'r Cristion yn ei agwedd, yn ei ffordd o feddwl am eraill, am rhai sy'n wrthwynebus, am hyd yn oed pethau anghyfiawn, ffordd I ni'n delio gyda hynny. Ond, mae'n mynd ymlaen wedyn ni at yr adnod yma, oherwydd cyn y gall yr arglwydd Iesu fod yn esiampl I ni, mae rhaid iddo fe fod gyntaf yn waredwr I ni. Gallwn ni ddim bod yn Gristion os nad I yn waredwr I ni gyntaf. Ac wrth gwrs, yng Nghymru, dros y blynyddoedd sydd wedi bod, mae yna gymysgu wedi bod ar hyn, gymysgu ar rhoi'r syniad, mae bod yn Gristion yw dilyn esiampl Iesu Grist.
Wel, mae hynny'n wir. Mae yna, wrth gwrs mae yna, ond cyn gallai fod yn esiampl, mae rhaid iddo fe fod yn waredwr i ni. Ac felly, dyma beth i ni'n canolbwyntio arno yn yr adnod hon, sef gwaith achubol Iesu Grist. Pam e wedi marw ar y groes? Beth oedd e'n neud wrth farw ar y groes? A mae Pedr yn dechrau ef ei hun. A mae yna bwyslais ar y geiriau yma, nid just fe, ond fe ei hun. Mae yna bwyslais, mae'n tynnu sylw ato fe. Rhyfeddod y Cristnogaeth yw, mae calon Cristnogaeth, canol Cristnogaeth yw gwaith Duw drosom ni. Nid yn gwaith ni dros Dduw. A mae'n wahanol, chi'n gweld. Beth mae Duw wedi wneud? Sut mae wedi delio gyda'n problemau dyfnaf ni? Problemau dyfnaf y byd yma, pechod y byd. Sut mae wedi delio gyda ge? Beth mae wedi wneud amdano fe? Dyna ydi calon y ffydd Gristnogol, a dyna di sylfaen ein gobaith ni. Nid beth allwn ni wneud, nid faint allai i wneud, pa mor bell allai i fynd, pa mor uchel allai i gyrraedd. Na, dim byd fel yna. Ond beth mae wedi wneud. Fel mae wedi dod lawr ato ni, a beth mae wedi gyflawni drosom ni, ac yn ein lle ni ar y groes. Ac wrth gwrs, ef ei hun, mae'n gweud, hynny yw, oedd e ar ben ei hunan. Ac oedd yr arglwydd Iesu yn wynebu'r cyfan ar ei ben ei hunan. Oedd neb gyda fe, oedd neb arall yn gallu bod gyda fe. Wrth gwrs, oedd yna ddau arall ar groes am resymau eraill. Ond o ran ei ddioddefaint oedd e ar ei ben ei hunan. I ni wedi canu y bore yma, hwn yw'r oen ar ben Calfaria, aeth i'r lladdfa yn ein lle. Swm mae'n dyled fawr a dalodd, ac fe groesodd filiau'r new, I licio hwnna. Y bil wedi talu. Y ddyled wedi talu. A'r gair yna gorffennwyd, chi'n gweld? Oedd e'n cael ei ddefnyddio, mae'n debyg, gallai fe golygu talwyd, paid, ar draws y bil. Ond nid syndicate oedd yn talu. Nid grŵp oedd yn talu. Un ar ei ben ei hunan. Ef ei hun, nid oedd ond un yn ddigon da I dalu prydwerth dyn. Fe, ar ei ben ei hunan. Wel, beth oedd mor arbennig amdano fe? Pam oedd e'n gwneud hyn ar ei ben ei hunan? Wel, yn adnod 22, mae Pedr yn gweud hyn. Yng ngeiriau'r ysgrythyr, ni wnaeth ef bechod, ac ni chafwyd twyll yn ei enau. Oedd rhaid cael un glân. Oedd rhaid cael rhywun heb bechod. Oedd rhaid cael rhywun hollol lan a sanctaeth I gymryd lle pechaduriaid, I wneud lan am ddiffyg ein pechodau ni, I wynebu digofaint Duw ac I gymryd ein pechodau ni bant. Ac chi'n gweld oedd mae'n hyfryd yn dweud. Chi'n blino, y pobl yn blino ar y newyddion, pobl yn blino ar y byd. Ni byw mewn byd syrthiedig. Mae yna drygioni, mae yna bechod. Yn y byd, trwy'r amser I chi'n cael eich atgoffa ohono fe. Rhyfeloedd, drygioni, lwtio yn Llundain, yn y siopau ar y newyddion y bore yma. Ond wrth gwrs, dim rhaid ni'n mynd mor bell yna, dim ond I ni edrych yn y drych I ni'n gweld pechod hefyd a methiant. Yn ein meddyliau, yn ein calonnau, yn ein geiriau ni. I ni'n gweld pechaduriaid bob tro I ni'n edrych yn y drych. Ac mae'n hyfryd cael meddwl am Iesu Grist. Dyn yn byw yn yr un byd â ni, ond heb bechod. Heb bechod, heb dwyll o'i enau geiriau grasol, geiriau gwirionedd,
geiriau bendithiol, gweithredoedd perffaith, agwedd perffaith yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gweld ei fuddod at Dduw, i ni'n gweld cariad at ei dad, i ni'n gweld y gwirionedd yn cael ei gyflwyno tuag at y ddynion. Dyma fe, yr un di-fai a di-nam. I ni'n gweld pan oedd e'n ifanc yn mynd i di ei dad. Ac eto, yn ymostwng yw rieni dynno o barch at gyfraith y Duw. I ni'n gweld yn gyhoeddus, yn delio gyda'r dyrfa, yn siarad â phobl, yn dweud y gwir, a'i ligad o hyd ar beth oedd yn iawn yng ngolwg Duw. Bob amser, ac yn cyflwyno geiriau y Duw i ni. Nid yn neud yn fach ohono ni, yn rhoi y gwirionedd i ni, yn ei air yn dangos teyrnas Dduw, ac yn dangos gras a grym grasol Duw. Ac i ni'n gweld mynnu, cyflawni pwrpas ei dad ar ei gyfer. Pwrpas Duw, dyna beth oedd ei fywyd I ni'n edrych ar un oedd yn lan, fel y t-shirt yna, yn berffaith lan. Dim spot arno fe, yn gwbl lan. Ac wrth gwrs, wrth edrych ar Iesu Grist, na'r gyfrinach i ni weld ein cyflwr ein hunain. Mae edrych arno fe yn helpu ni i sylweddoli bod ni'n syrthio'n fyr o goniant Duw. Mae edrych yn beth sydd yn lan, beth sydd yn berffaith, beth sydd yn plesio Duw ym mhob ffordd, a gweld y gwahaniaeth yn ein bywyd ni. Wythnos yma gyda'r plant, o'n ni'n cael yr hanes o Iesu yn galw 4 pysgotwr. A'r arglwydd Iesu yn dweud wrth Pedr, cer nôl mas nawr i ddal pysgod. A maen nhw bod wrthi trwy'r nos wedi methu, ond achos mae fe sy'n gweud, mae'n mynd to. A maen nhw'n cael yr helfa enfawr o bysgod. A beth yw ymateb Pedr? Mae ar ei luniau, cer bant oddi wrtho i. Dwi'n ddyn pechadurus, dwi'n llawn o bechod. Oedd y cychod yn llawn pysgod, ond oedd e'n gweld ei hunan yn llawn pechod. O flaen un mor sanctaidd, mor nerthol, a Iesu Grist. Mae'n cael golwg ohono fe, ac mae e'n gweld ei hunan. Ac mae hwnna'n bwysig, achos mae gyda ni yn naturiol, mae gyda ni broblem dallineb i nabod ein hunan. I nabod ein pechod, fel i ni'n dod yn fyr o goniant Duw. Ac pa mor ddifrifol yw ein pechodau ni. Wel, dyma fe, does neb yn cymharu ar arglwydd Iesu Grist. A dyma pam mae mor addas i fod yn waredwr i ni. Oherwydd ei lendid, oherwydd ei berffaithrwydd, dyma pam mae mor addas i gyflwr pechadur, i fod yn achubwr pechaduriaid. Neb arall, Iesu Grist. Dwi eisiau ni ddarllen Hebreaid 7:26. Dyma'r math o archoffeiriad sy'n addas i ni. Pwy fath o archoffeiriad sy'n addas i ni? I bontio rhyngthon ni a Duw. Pwy fath? Un sanctaidd, di-fai, di-halog, wedi ei ddidoli ar wahân i bechaduriaid, ac wedi ei ddyrchafu yn uwch na'r nefoedd. Mae'n berffaith addas i chi ac i fi, i ddod, i fod yn bont rhwng y pechadur a Duw. Nid rhywun rhywun peth a ni sy'n mynd i fod yn archoffeiriad ac yn bont i ni. Nid rhywun sydd yr un mor wan a ni. Gall hwnnw ddim bod yn bont i arwain ni at Dduw. Mae eisiau un sydd yn gryf, sydd yn ddi-fai ac yn ddi-bechod. O'n i'n clywed yn ddiweddar ac oedd e'n torri'n nghalon ni. Am bobl yn ein gwlad ni nawr, yng Nghymru, ac mewn teimlo angen dofn
teimlo gofid yn gweddio ar rhai o'i teulu oedd wedi marw am help. Yng Nghymru, meddyliwch am hwnna. Na chi tragedi, na chi dristwch, na chi dorgalon. Pwy mor addas yw'r rheini i fod yn help ac yn nerth i ni yn ein gwendid ac yn ein pechod ni nawr? Dim gwerth, wrth gwrs. Dyna'r tragedi. Dim gwerth. Dim ond un sy'n addas. Dim ond yr arglwydd Iesu, dim ond yr oen di fai a di nam sy'n addas i fod yn waredwr i chi ac i fi. A mae'n tragedi. Bore yma, oedden ni'n nabod ein hunain gyntaf. Oedden ni wedi cael ryw olwg o weld perffaithrwydd Iesu Grist. Yn arbennig falle. A safon cyfraith Duw. Os gyda ni ryw syniad o'n faint o bechadur ydw i. Pa mor fyr rydyn ni'n cwmpo o flaen Duw. Un peth yw edrych ar draws. Y tueddiad yw edrych ar draws ac i ni'n meddwl, wel, wy'n oreit, wy ddim gymryd yna wath na neb arall yn edrych ar draws, ynddo fe? Ac wrth gwrs, ni'n gallu edrych lawr hefyd, a meddwl bod ni well na rhai, ond y gyfrinach yw edrych lan ato fe. Wedyn ni'n gweld beth yw safon cyfiawnder. Mae'n bwysig bod ni'n nabod ein hunain, mae'n bwysig bod ni'n nabod yr arglwydd Iesu, yr un sydd yn addas i fod yn geidwad i ni. Wel, beth mae wedi wneud nawr te? Wel, fe ddygodd ein pechodau. Yn syml iawn, mae wedi cario ein pechodau ni. Neu y gair yw cario lan yn llythrennol, yn Groeg, cario lan fan hyn, y gair sydd gyda ni. Yn gyntaf, mae wedi cymryd cyfrifoldeb am ein pechodau ni. Pechodau ei bobl, mae wedi cymryd y cyfrifoldeb. Wi credu bod sleid y fi nawr, na ni. Bos chi wedi gweld hwn o blaen, the buck stops here. Oedd hwnna ar ddesg, ar lywydd yn America. Bos chi'n gwybod pa un? Truman, Harry S. Truman. Yna beth oedd e'n gweud? The buck stops here. Sa'n mynd i basio fe mlaen i rywun arall, fan hyn mae'n stopo. Hynny yw y cyfrifoldeb, y responsibility am faterion y wlad. The buck stops here. Beth nath Pilate, golchi ei ddwylo, ynddo fe? Passing the buck yw hwnna, paso fe mlaen. Dwi ddim yn cymryd cyfrifoldeb am hyn. Beth nath yr arglwydd Iesu? Na i gymryd y cyfrifoldeb am bechod fy mhobol. Na i ddelio nhw. The buck will stop here, ar y groes, meddai yr arglwydd Iesu Grist. Waw, mae wedi cymryd y cyfrifoldeb. Diolch byth, achos i ni methu cymryd y cyfrifoldeb, allwn ni ddim talu am ein pechodau. Does gyda ni ddim y modd. Ond mae wedi cymryd y cyfrifoldeb i hunan ar ein rhan ni, wrth iddo fe farw droson ni ar y groes. Ac mae wedi cario ein pechodau ni lan at y groes, neu ar y groes, dim ots, cario lan. A dyma'r darlun nesaf, gobeithio meddwl mae hwn sy'n dod nesaf, dy fi nawr, na chi. Y Sherpas, chi'n gwybod amdani nhw siwr o fod, yn yr Himalayas, edrychwch ar hwnna. A mae hwn yn beth cyffredin. Maen nhw'n gallu cario lan at 90 kilo. Yn aml, mwy na'i pwysau nhw. Mae techneg gyda nhw, maen nhw'n defnyddio eu pen, a mae bres gyda nhw, ond maen nhw'n cario hwnna, nid am dro bach, rownd y parc, ond lan y mynydd. Lan y mynydd. Fel bod y dringwr eraill, maen nhw'n cerdded, wrth gwrs, maen nhw'n iawn, a mae'r Sherpas yn cymryd y pwysau i gyd.
Waw. Mae'n rhyfeddol, cofiwch, fel maen nhw'n gallu wneud hynny. Na fe, maen nhw'n cymryd y cyfrifoldeb. Nhw sy'n cymryd y baich dros y dringwr cyffredin, os licwch chi. Cymryd y pwysau i gyd, y baich na. Ac yn gallu cario fe lan i'r top. Darlun bach o beth nath yr arglwydd Iesu. Baich ein pechod ni. Mae'n rhy drwm i ni, chwa. Mae'n rhy drwm i ni. Allwn ni ddim i gario fe. Gallwn ni ddim delio gyda ge. Os newn ni adael e fod, bydd e'n gwasgu ni lawr i uffern. Os newn ni adael ein pechodau i fod, heb bod Iesu Grist wedi delio â nhw, bydd e'n gwasgu ni lawr i uffern. Allwn ni ddim i cario nhw. Maen nhw rhy drwm i ni, maen nhw rhy fawr. Mae'r ddyled yn rhy fawr. Ond, dim problem iddo fe, wrth gwrs. Mae'r Sherpa yn gallu cario'r pwysau yma sy'n llawer rhy drwm i'r dringwr cyffredin. Mae wedi dod i ddelio a phechod ei bobl. Wel, beth mae hynny'n golygu ni? Wel, mae'n golygu cyffesu ein pechodau, wrth gwrs. Cyffesu baich ein pechod. Swm mas ein pechod ni. Yn erbyn Duw. Wel, beth mae hynny yn ei golygu? Wel, yn ôl y gyfraith, bod ni ddim yn caru Duw a'n holl galon, a'n holl feddwl, a'n holl nerth, a'n holl enaid. Dyna beth sydd yn iawn. Ein holl enaid, ein holl feddwl, a'n holl nerth. Bod ni'n caru yr un sydd wedi rhoi popeth i ni, wrth gwrs. A mae unrhyw beth llai yn bechod. Unrhyw beth. Caru yn cymydog fel ni ein hunain. Ac wedyn yn y Testament Newydd, i chi'n cael rhestrau o rai pechodau. Dwi wedi rhoi un lan nawr o Galatiaid, Peteindra, amhurdeb, anlladrwydd, pechodau anfoesol, rhywiol, eilyn addoliaeth, dewiniaeth, ymwneud â phethau sydd ddim yn y gwir ddiw, rhoi ein gobaith mewn diwiau eraill, mewn pethau eraill. A wedyn, ffordd i ni'n ymwneud â'n gwilydd, cweryla, cynnen, eiddigedd, lludio, ymgyprus, rhwygo, ymblaidio, cenfigeni. Na fe, yn ymwneud â'n cymydog, yn ymwneud â'n gilydd, meddwi cyfeddach a phethau tebyg, bod ni'n mynd i ormodedd ein mwyn ni ein hunain. Bod ni ddim yn gosod limit, sy'n ots beth mae Duw yn gweud, bod ni yn cael beth bynnag i ni moyn yn ein bywydau ni. Mae'r rhestr yna yn rhestr o bechodau, mae'r gyfraith yn dangos pechodau. A chi'n gwybod beth? Maen nhw'n ddigon i'n damnio ni am beth. Maen nhw'n ddigon i'n damnio ni am beth. Maen nhw'n ddifrifol. I ni'n byw mewn oes lle dyw e ddim yn ddifrifol. Dyw pechod ddim yn ddifrifol. Dyw e ddim yn serious. Dyw e ddim yn beth mowr. A dyw hwnna ddim yn iawn o ran beth mae'r Beibl yn ein dysgu ni. Mae'n beth difrifol, serious, ofnadw. Ein pechod, mechod i a'ch pechod chi ger bron Duw. Ond mae e wedi cario ein pechodau ni. Mae e wedi cymryd nhw a'i cario nhw. Ydy, mae wedi cymryd y cyfrifoldeb. Ond yn fwy na hynny, ar ben hynny te, mae wedi cymryd y bai. Mae wedi cymryd yr euogrwydd. Mae wedi cymryd y gosb am bechod ei bobl. Ac i ni'n cael y darluniau yma yn y darlleniad yn Eseia. Gawson ni fe yndo fe. Gawch chi fi weld nawr. I ni archollwyd ef am ein troseddau ni. Ein troseddau ni. A'i ddryllio am ein camweddau ni. Roes yr arglwydd arno ef, ein beiau ni i gyd. Gall e ddim bod yn fwy plaen na gall. Mae e wedi marw dros bechod ei bobl. Dyna mae wedi gostio i ddelio gyda phechod. Mae hwnna'n gweud wrthon ni,
mae nid peth bach yw e. Dyna mae wedi gostio. Mae wedi golygu marw. Mae wedi golygu bod fel oen yn mynd i'r lladdfa yn ein lle ni. Mae yna ddarlun arbennig o hyn yn yr Hen Testament, yn y gyfraith yn yr Hen Testament, oedd yna gymaint o seremonïau a darluniau yn pwynto ymlaen at y Meseia, chi'n gweld? A dyma chi un, dwi'n gwybod chi wedi dangos hwn o blaen fan hyn, rhai blynydde nôl. Bos chi'n gyfarwydd ar llun yma, The Scapegoat yw'r teitl, gan Holman Hunt. Ac oedd e'n rhan o beth oedd yn cael ei wneud bob blwyddyn yn Israel ar ddydd y cymod, Yom Kippur. Chi wedi clywed am Yom Kippur? Siŵr o fod. Wel, ar Yom Kippur nawr te, oedd yna lot o bethau'n digwydd, ond dyma chi un peth, oedd 2 fwch gafr. Oedd un bwch gafr yn cael ei ladd, yn wynebu y condemniad oedd pechodau'r bobl yn haeddu. So, oedd e'n cael ei ladd. Oedd y bwch arall yn cael ei arwain. Wi'n siŵr bod e'n dramatic iawn. Trwy Jerusalem, pan oedd e yn y deml, beth bynnag, neu cyn hynny trwy'r gwersyll, ac allan i'r anialwch. A byddech chi byth yn gweld y bwch na eto. The scapegoat, y bwch dihangol. Doedd e ddim yn cael ei ladd, ond oedd e'n mynd bant i'r anialwch, a byddech chi byth yn ei weld eto. Oedd e'n mynd mor bell, oedd e ar goll, a oedd e ffili dod yn ôl. Ych chi ddarlun o'r te, o'n pechodau ni. Yr arglwydd Iesu wedi cael ei gondemnio, mae wedi marw, fel y bwch oedd yn cael ei ladd. Ond mae hefyd wedi cymryd ein pechodau ni, oedd hi wrtho ni, wrth fynd ar y groes, fel y bwch dihangol. A'r pechodau byth i'w gweld unwaith eto. Ac mae wedi gwneud hyn ar y pren, meddwl Pedr, ar y pren, ar y groes y pren, a mae'r pren trwy'r Beibl yn arwydd o felltith. Melltigedig yw pob un sydd yn rhog wrth bren. Mae'n thema sy'n mynd trwy y Beibl. O'ch chi'n cael, yn Israel, o'ch chi'n cael gadael rhywun oedd yn cael ei grogi ar y pren dros nos. O'ch chi'n gorfod tynnu'r corff lawr cyn y nos. Achos oedd yna felltith arbennig ar yr un oedd yn rhog wrth y bren. Ac mae wedi cymryd ein melltith ni. Nawr, i ni'n profi rhywfaint o felltith, cwrs, pechod yn y byd. Nawr, y ffaith bod ni'n mynd yn dost, y ffaith bod rhyfeloedd a deiar grynfau, y ffaith bod yna broblemau yn y byd sy'n mor ddwys heddi, mae yna fesur o felltith. Mae yna ddieithrwch i ni'n ddiarth i Dduw o ran ein natur. Mesur o'r felltith yw hwnna. Ond dyw e ddim yn llwyr. Dyw e ddim yn llwyr. Achos yr un pryd, i ni'n profi daioni Duw. I ni'n cael ein cynnal, i ni'n cael ein cadw. Mae gyda ni newyddion da'r Efengil yng nghanol y byd syrthiedig yma. Dim ond mesur o felltith. I ni'n profi marwolaeth, wrth gwrs. Mesur o felltith. Ond yng nghanol hynny, mae gobaith bywyd tragwyddol yr Efengil. Ond beth ath ar yr arglwydd Iesu ar y groes? Melltith llwyr. Melltith llwyr. Melltith llawn, gwahanu llwyr. Dim goleuni, dim cynhaliaeth. Dim byd yn dod oddi wrth y tad tuag at y mab. Gyda ni ddim syniad beth mae'n feddwl. Dim byd, gwrthwynebiad llwyr Duw tuag at ei fab yn cynrychioli pechod a pechaduriaid ar y groes. Nid esgusodi pechod, nid brwsio fe dan y mat, nid winco ato fe. Yr arglwydd a fynnau ei ddryllio fe, meddai Eseia. Ei ddryllio fe. Dyna'r felltith o'n pechod ni ar Iesu Grist. Dyna pam by'r arglwydd Iesu farw. A cofiwch nawr,
Os nag i ni'n ymddiried yn Iesu Grist ac yn cyffesu'n pechodau, mi fydd y felltith na'n dod arno ni. Yn uffern dragwyddol. Ond dyna pam wedi marw, i gymryd e. I gymryd ein pechod, i gymryd y cyfrifoldeb, i gymryd y bai, yr euogrwydd a'r felltith oddi wrtho ni. Oddi wrtho ni. Mwyn i ni, wrth gwrs, i gael iachad. Trwy ei gleisiau ef, y cawsom ni iachad. Unwaith eto, mae'n dyfynnu Eseia 53. Iachad ysbrydol, wrth gwrs. Oherwydd bod Iesu Grist wedi marw, i ni'n gallu cael iachad ysbrydol. I ni'n gallu dod yn fyw i Dduw. I ni'n gallu dod i weld ein pechod. I ni'n gallu dod i gyffesu ein pechod. I ni'n gallu dod i gael awydd i droi oddi wrth ein pechod. Ac edifarhau a troi at Dduw. Ac ymddiried yn Iesu Grist. Iechyd yw hwnna, iachad ysbrydol yw hwnna. Bod ni ddim yn hoffi pechod, bod ni'n yn cyfiawnhau pechod, bod ni'n yn dal i wrthwynebu Duw, bod ni ddim yn cuddio pethau dan y mat. Iachad yw hwnna. Ac wedyn bod ni'n ymddiried, bod ni'n pwyso, bod ni'n glynu wrth Iesu Grist. Bod ni'n estyn ac yn galw arno fe i fod yn geidwad i ni, gymryd ein pechodau ni. I adael i ni wybod bod wedi maddau ein pechodau ni oherwydd bod wedi marw droso ni ar y groes. Ac i ni'n cael ein cyfiawnhau. I ni gael ein cyfri gan Dduw yn lan, fel glendid Iesu Grist, fel y t-shirt gwyn yn cyfro popeth. Dyna'r ffordd i ni'n dod yn iawn gyda Duw. Iesu Grist yn cymryd ein ffieidra ni, ein pechod ni yn cael ei lendid, ei gyfiawnder ef. A mae'n dod trwy ffydd, trwy bwyso, trwy ymddiried yn yr arglwydd. Nid trwy wneud dim byd, nid trwy drio gwella'n hunan, na cymoni'n hunan, trwy ymddiried yn Iesu Grist. Cael ein gwisgo a'i gyfiawnder ef. Dyna'r efengyl, dyna'r efengyl. Dyna pam mae wedi marw ar y groes. Ac wedyn, nid yn unig bod ni'n dod i ymddiried ynddo fe, mae hwnna'n bwysig iawn, dyna sylfaen ein gobaith ni, ond bod ni wedyn yn marw i bechod. Fel mae Pedr, i ni ddarfod, mae'n gweud dwi'n credu, a'n pechodau, i ni farw. Dim y gair arferol am farw yn Groeg sydd yma. Dim ond fan hyn mae'n digwydd yn y Testament Newydd. A mae'n golygu i fod bant o rhywbeth, neu i fod bant o rywun yn llythrenol, mae'n swnio'n od fel yna, yn dweud. I fod arwahân i rhywbeth. A mae marwolaeth yn neud na. Mae'n mynd â rhywun bant o ddiwrtho ni, yn dweud. Na beth sy'n rhoi los i ni. Na beth sy'n mynd trwyddo ni. Bod rhywun oedd gyda ni, wedi mynd bant o ddiwrtho ni. A na'r darlun, nid yn unig bod ni'n dod i bwyso ar Iesu a chyffesu ein pechodau, ond mae'n rhoi calon newydd i ni, chi'n gweld, i bellhau ein hunain oddi wrth ein pechodau. I beidio bod eisiau nhw. I beidio bod eisiau cael ein cysylltu â nhw. Chi'n gwybod beth sy'n digwydd i Gristnogion mewn gwledydd eraill, y gwledydd Mwslemaidd. Maen nhw'n gweud bod nhw'n dod yn Gristion, a beth sy'n digwydd, mae'r teulu yn gweud, reit, wyt ti ddim yn perthyn i ni ragor, wyt ti'n farw i ni. Na beth maen nhw'n gweud? You're dead to us. Ti'n farw i ni. Beth mae hwnna'n golygu? Torri pob cysylltiad, wrth gwrs. Torri'r etifeddiaeth, so nhw'n mynd i gael ceinog wedyn ni, torri mas yn llwyr. Dyna beth yw pwrpas marwolaeth Iesu Grist, yn gwneud ni'n iawn a Duw, yn gyfiawn trwy Iesu Grist, ond wedyn bod ni'n torri cysylltiad gyda pechod. You're dead to me. Ac wrth iddo fe ddod i'n bywyd ni trwy'r ysbryd glân, mae'n rhoi nerth i ni. A mae hwn yn broses. Proses yw hyn o sanctaidd y mywyd y Cristion. A mae'n bwysig iawn, iawn. Rhufeiniaid 6:11 yw'r adnod dwi'n credu.
Felly, yr ydych chwythau i'ch cyfrif eich hunan fel rhai sy'n farw i bechod, ond sy'n fyw i Dduw, yng Nghrist Iesu. Wel, diolch y bore yma am gael myfyrio tymed bach yn yr adnod yma a'r bwrpas marwolaeth yr arglwydd Iesu drosto ni. I ni'n diolch amdano fe, Duw wedi dod yn y cnawd. Yn ei gorff nath e hyn, dwi ddim wedi canolbwyntio o ran amser ar hynny bore yma, ond mae wedi gwneud hynny drosom ni. Fe, yr un di-fai, di-na. Sneb arall yn gallu bod yn waredwr i chi a fi, ond Iesu Grist. Ble ma'ch ffydd chi bore yma? Gwnewch yn siŵr bod e yn yr un sydd wedi ei groeshoelio drosoch chi, yn yr arglwydd Iesu ac yn neb arall. Diolch bod wedi cymryd y cyfrifoldeb. Diolch bod wedi cymryd y bai, y gosb, y gondemniad a'r felltith oedd yn pechod ni yn ei haeddu. Mwyn i ni ddod nawr i ymddiried ynddo fe a cael iachad, cael maddeuant llwyr. Ydych chi wedi cael eich cyfiawnhau? Ydych chi'n gwybod bod chi'n iawn o flaen Duw bore yma? Yng nghyfiawnder Iesu Grist. Mae'n dod trwy ymddiried ynddo fe. Nid gwella'n hunan gyntaf, just ymddiried yn Iesu Grist, gan gyffesu ein pechodau. Ac wedyn ni bod yn dod ac yn ein newid ni, gan rhoi calon newydd i ni, gyda'r dyhead yma i fod yn sanctaidd. A ni sy'n proffesu bod yn Gristnogion, bod i'r dyhead yma gyda ni bore yma. Rhan pechod, dwi wedi marw iddo fe. A mae hon yn broses, ond mae'n bwysig bod ni yn y frwydr yma, yn rhoi pechod i farwolaeth yn ein bywydau ni. Achos bwriad Duw, gwaith Duw yw i ni ddod yn debycach i'r arglwydd Iesu ei hunan. Ac ar ei ben bo'r goron. Amen. A dyna ni, a ni'n gallu dod at yr emyn ola gyda'n gilydd, gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd.
diolch o arglwydd am dair i ni y bore yma, ond diolch yn fwy am ein ceidwad. Diolch am yr aberth, diolch am yr iawn a dalwyd ar y groes. Arglwydd i ni'n cyffesu ein pechod Gaerdyfron a'n pechodau arglwydd. Gymaint a ni'n gallu gweld a deall ohonyn nhw, bod nhw'n ffiaidd, bod nhw'n afiach, bod nhw'n haeddu melltith a chondemniad. Ond ein gobaith ni yw Iesu Grist. Bod wedi cymryd nhw, bod wedi cymryd y cyfrifoldeb, bod wedi cymryd yr euogrwydd, y felltith a'r gosb yn ein lle ni ar y groes. A'i fod wedi codi'n fuddugoliaethus y trydydd dydd. Arglwydd, helpa ni i wynebu y gwirionedd yma nawr y bore yma, a helpa ni ymateb. Helpa ni bob un sydd yma i ddod at y ceidwad ac i ymddiried ynddo fe. I fod yn rhydd o'n pechodau, i fod yn rhydd o gondemniad, i fod yn blant i Dduw. Bydd maes o law yn debyg i'r arglwydd Iesu Grist. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân. A'r hoso gyda ni, yn awr a hyd nes y daw. Amen.